Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Wawqichallay, panichallay, haku haku illasunchik kulluchakaman. Arí, kay sábado 24 hinaspa domingo 25 mayo killapi. Hakuchik 23 watan kasqanrayku raymiq Centro Poblado Agroecológico Kulluchakaman. Hamuy hinaspa chaqrusun tukuy ruwayninchikta kay sumaq punchawpi. Kanja achka runa kasaraku punta kaq taytanchikpa wasin ñawpa llaqtapi. Tukuy rikchaq mikuykunata tiyantiyasun Kulluchakapi sumaq warmikunapa rurasqanta. Watanta illachispa ruyru hatikachaypas kanqata huk turupaq. Hinaspa chaynallataq llumpa llumpay suyasqanchik. Chakmay minka atipanakuy yachaq kallpasapakuna atipanakunqa allin mikusqa hina hinaspa yanantin allin llaqta runa hina. Yachankim wawqiy paniy mususipas llapaykichik hamukuychik Kulluchakapi raymiman. Hatun takiqkunapas kanja tukuy rikchaq takiywan. Ama qunqaychu kay sábado 24 hinaspa domingo 25 mayo killapi. Llapanchik illasun Centro Poblado Kulluchaka llaqtaman Huanta suyupi. Qayachisunki tayta alcalde, barayuqkuna, kamachikuqkuna, APRODE institucionpa yanapakuyninwan. Baila que baila. Los conquistadores de la jarana. Hermanos y hermanas, suban el volumen de la radio porque empieza su programa favorito, Hapak Ruru, la voz y el latido de los Andes. Les habla un día más su gran amigo y compañero, el pequeño gran Quillinchu de los Andes. Ama suwa amarilla majilla mataq llaqtanchikpa awasqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykaramuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales, cualquier momento riki kay FM nisqanmanpas riki enlace yaykullachkanqa, pero ña riki puntarichkasunchikña tukuy willakuykunawan. Rimakuykullaykichik llapachallaykichikta kunan tarikullachkanchik riki 24 mayo killa, 24 mayo killa, prácticamente kay semanallaña riki paqarinmanta una semanakunallaña kay killa ripukunanpaqpas. Horanchikpas kachkan 8:10 de la noche, 8:10 de la noche. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kay nota introductoria nisqanpi riki yachasqanchikna sábado domingopiqa riki diferente mana lunes a viernes hinachu riki lunes a viernes informativo nacional, regional y local chaynataq riki kay sábado domingo un resumen semanal riki wawqillaykuna pallaykuna tukuy imapas kay pachapi pasakusqankunamanta. Chaynaqa kay avancenchikta riki qhawaykullasunchik kay Huamangamanta rimarispanchik ya. Yachasqanchik hina riki wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangapi riqayninpa reunionpi kachkarqaniku chaypi riki warmakuna nichkarqa mana ñuqaykupaqqa chayllaraq colegio o instituto o universidad tukuqpaqqa kanraqchuqaya trabajo a veces maskallaniku trabajota hinaptinpas mañaykuwanku requisitokunata, may experienciayki, may curriculumniyki, maypi chaypi llamkapakuranki, llamkachinaykupaq nispa riki, y mana chayllachu, ñuqaqa mana kanchu ancha industrias, empresas, solamente hay bodegas, tiendas, restaurantes chaykunalla, y kay Huamanganchikpi faltan chay riki wawqillaykuna pallaykuna, chay falta. Y kaymanta rimarispaqa wawqillaykuna pallaykuna nisunchik riki, justo quizás hasta redes sociales tarirqankichik comentariokunata y ñuqa desde puntamanta nirqani. Kunan riki kay sistema educativo nisqanqa riki chay modernos esclavos nisqan ruraqmi. Según historiaman hina wawqillaykuna desde humanidad rikurisqanmanta pacha qamkuna riki qhawaykuychik ya kay historia universal o kay pachapi runa paqarisqanmanta, a ver, diferentes culturas, diferentes llaqtakunapi chay munaychakuqkuna puntamanta pacha sichum cristiano kan kayta fácil qamkunapaq chay Bibliapi nichkan riki tanto tanto reykuna, llaqtakuna, suyukuna, reyniyuqkuna, incluso rey Israel, David, Salomón, y chayñataq rey del norte, rey del sur, hina Israelpi chay historiakuna chaypi qhawanchik wawqillaykuna, panchallaykuna imaynataq a ver. Munaysapakunam riki atiysapakuna wawqillaykuna pallaykuna kamachikunku, aw kamachikunku hinaptin llaqta riki paykunapa mandatonpi, aw llaqtaqa llaqta. Atiysapakunapa makinpiqa tukuy riki, aw tukuy atiy, ejército, armakuna, qullqi, llaqtapa qullqinpas paykunapa makinpi. Y llaqtaqa imaynataq, no simplemente llaqta riki, quizás kan huk huk grupo riki, aw kay gobiernopa administraqninkuna o yanapaqninkuna nisunchik, aw como o ejércitopi kaqkuna, altos mandos militares o kachkantaq riki, aw grandes terratenientes chaykuna riki atiyniyuq riki, aw pero huk grupo kachkan iskay nichkanchik, aw primero chay mandakuqkuna, chayñataq segundo chay huk grupo terrateniente o grupo chay gobiernoman sayapakuqkuna, gobiernowan kaqkuna riki, aw y huk grupoñataq último grupoñataq llaqta riki, aw llaqta. Llaqtapas iskay clase riki, según historiaman hinaqa llaqtapi kaq wakiqa libre, totalmente libre, aw y wakiqñataq esclavo, esclavo. Chay libre kaqqa, bueno, libre imatapas ruwachakunman, purichakunman, aw imapipas haykapipas libre riki, aw mana pitapas maytapas debikunchu, riki, aw pero esclavo nisqanqa qullqipaq wawqillaykuna runata qullqipaq rantikuqku riki, aw y quizás chaykuna tukun riki kay modernidad nisqan chayamusqanwan, porque hasta virreina incluso kay Perú suyupi chay esclavitudqa karqaraqmi kay republicana kay Perú suyunchik ña época republicana nisqanman yaykuykurqaña chay fichakuna karqaraqmi esclavokuna wawqillaykuna pallaykuna. Tayta Velasco allpanchikta quykuwanchik anchay pachamantam quizás chakra runa, campesino runa, quichua runa, aymara runa, yunka runa, wawqillaykuna pallaykuna chayraq riki paskasqa karqanchik kay hatun wataymanta riki, mana chayqa chay patronpa makinpi, hacendadopa makinpi, chay gamonalpa makinpi riki, allin pagasqa, mana pagasqa y chayna riki. Pero kay sistemakunata qhawasunchik según historia wawqillaykuna pallaykuna historia hamuchkan riki, hamuchkan diferentes eras o diferentes épocas, maypi chaypi según chay gobiernokuna mirasqanman hina caso imperios, chaykuna, por ejemplo kay Perú suyupi riqsinchik riki, puntata riki, culturas pre-incaicas nisqankuna riki, diferentes culturas como el Wari, Tiahuanaco, último riki, como los chancas, chay qhipachanta, y puntanta, por ejemplo, kachkan riki, los chimú, los paracas, y chay puntanta kasqa Caral riki, y chayna riki grupo grupo, y cada uno con nisunchik misti rimaypi con su época, con su periodo, con su tiempo, y quichuapi niswanchik cada uno riki tupasqa wawqillaykuna pallaykuna Pachakutikwan sutinchasqa riki Pachakutik huk tiempo chayamun Pachakuti riki chayarimun hinaptinqa hukña hukña riki y chaymanta Imperio Incaico mas rimasqa Imperio Incaico riki chay Imperio Incaico allinta mirachaykuchkan allinta llaqtakunata hapichaykuchkan hinachkaptin chayaykaramun Españakuna y yaykuykunchik virreinato nisqanman riki virreinato tukurun 1800 watapi y virreinatomanta imam yaykukamun época republicana pero nichkanchik chay republicanawan riki mana imapas tukururqachu sino hinalla seguirqa riki tin sapa épocapi kan riki si diferente su desarrollo riki por ejemplo kay llapa llapa imperios virreinales o reinados nisqan imawan tukurqa kay revolución francesa nisqan wawqillakuna chaypi miki reytawan reinata riki hapiruspanku riki kullukunapi warkuruspa wañuchirqaku wawqillaykuna hinaspa nirqaku kunanmanta manañam kay reykuna reinakuna gobernawasunñachu paykunalla qullqinchikwan imawanpas dueño o y a veces yarqaymanta llaqta nispan manaña aguantaspanku chay revolución francesa nisqanta rurasqaku chaypi kachkan riki grandes hombres de la historia libertadores niqan como Montesquieu chaynakuna riki Rousseau, Montesquieu entonces wawqillaykuna pallaykuna chay chaymanta hamun por ejemplo revolución industrial chayna época época y kunanqa imamanñataq yaykurunchik huk huk sistema nisqanmi yaykurunchik por ejemplo kunanqa kachkanchik ya era espacial tukurun ya kunan kachkanchik este era de la ima nisunchik hamukuchkan huk musuqña de la física cuántica nisqa chaymantaqa qhipataña rimasunchik porque chaytaqa astawan mana entendisunchik riki pero kunan mas riqsisqallanchik yaykurunchik kay modernidadman internet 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 de las cosas nisqanman yaykuchkanchik wawqillakuna internetllantañan imatapas manejasunchik kunan justamente tiempo aypaptinchikqa huk maquinariakunamanta rimasunchik riki chay internetllawan funcionaqta entonces internet de las cosas nisqanman yaykuchkanchik incluso wasikunapas candadokunapas candadokunapas simillaykiwan kayna kikillanmanta o dedoykiwan chay huella dactilar ninchik o ñawiykiwan o parlayllaykiwan kichakuq riki wasikunapas casas inteligentes chaykuna hamuchkan si bien es cierto kunan riki kachkanraq artefactos electrodomésticos manaraq internetman watasqa pero ña hamuchkanña chay tecnología riki wawqillaykuna pallaykuna internet de las cosas ¿no? Entonces era de la cibernética chaymi yaykuchkanchik digitalización pero yachasqanchik hinataq riki kunan desde 2023 manta yaykuykullanchik imaman yaykuykullanchik riki kay inteligencia artificial nisqanman aw inteligencia artificial nisqanman y tukuy kay periodopi nisunchik wawqillaykuna pallaykuna imatataq qhawarqanchik qhawarqanchik riki de que runa siempre chay kimsan mayqin épocapipas antiguata qhawarisunchik antes de Cristo diferentes imperios diferentes llaqtakunata diferentes gobiernos y después de Cristo imperio romano chaymanta qatiqninkuna qhawasunchik qhawasunchik incaica qhawarisunchik kay republicana qhawarisunchik colonialismo runakuna igualla hay un gobierno y chaynallataq riki chaynakuna riki chay kachkantaq huk nobleza nisqan nobleza nisqan llaqtakuna kamachikuqkuna llaqtakunapi tumpa atiysapachakuna riki porque chay hatun gobierno riki hatun llaqta achka llaqtakuna como kay Perú suyupi por ejemplo kay gobierno kapuwachkanchik chayna kamachikuqmiki pero sapa llaqtachakunam kapuwachkan imakunan gobierno regional gobierno municipales provinciales chaykuna riki entonces chayqa mana tukunchu mayqin épocapipas wawqillaykuna mana tukunchu. Chay clase media nisunchik ya puntata riki sutinchasqa karqa chayqa como nobleza nisqanwan kunanñataq chayqa sutinchasqa kachkan como clase media riki clase media llamk'a sueldochayuqkuna llamk'apachakuqkuna qullqichayuqkuna allin kapuqchayuqkuna riki anki chaykunata riki kay modernización nisqanwan narunkuña kunanqa extrema pobreza pobre no pobre chayñami kunanqa riki manaña chay clase baja media alta chaytaqa riki wañurachinku riki pero pero anki ima sutiwanña sutinchaptinchikpas Kimsaman rakinasqayá runakuna, wawqillaykuna, pallaykuna. Aunque nisunchik extrema pobreza, pobre, no pobre, o nisunchik este clase baja, media, alta, nisunchik, o nisunchik riki pueblo, nobleza, y reyes, o este estado, nisunchik, o ima sutiwanpas, lo mismo, wawqillaykuna, pallaykuna. Lo mismo, aunque llaqtaman nichkanchikña, llaqtapas iskayman riki, kanmi llaqta esclavo, totalmente esclavo, y llaqta libre riki, libre, aw. Entonces, niranchik riki, chay tuparachinchikña suma sumaqta, aw. Diferentes épocas desde kay runa paqarimusqanmanta kan chay kimsa y kunankamapas chay kimsata qhawachkanchik. Ah, y desde humanidad paqarimusqanmanta kunankama tantos imperios, colonias, tukuy chay gobiernokuna pasaron, aw, porque mana chulla chullata qhawasunñachu, tantos riki wawqillaykuna pallaykuna, aunque huk iskay kachkan especial rimanapaq riki, aw, huk iskaylla kachkan ari especial, pero mana necesarioñachu chay kaypiqa tupachichkanchik riki humanidad kan kimsa, aw. Siempre kan huk gobierno, gobiernopi kaq riki, o sea, a través de kunan qhawachkanchik presidencial, a través de un reinado, a través de una monarquía o ima sutiyuqpas, pero es lo mismo, wawqillaykuna pallaykuna. Es lo mismo. Ya, nisunchik ya nobleza, nisunchik ya clase alta, nisunchik ya este kunanja sutinchasqa kachkan como este como no pobre, no pobre, mana pobre, sino no pobre. Kunanqa chay sutiwanña riki, porque iskay clase pobrekuna riki, pobre y pobreza extrema. Ima antes chay clasificación socioeconómicapi mana churankuchu chay apukunata riki, solamente está no pobre, pobre y extrema pobreza, chay pobre pobrellata rakirun kimsaman chay clasificación socioeconómica. Entonces chay no pobre nisqan riki kapuqniyuq riki, kapuqniyuq riki, ya, bien, llaqtaman kutirisunchik wawqillaykuna pallaykuna kayta tukupaykunanchikpaq. Ya. Llaqta iskayman rakinasqa, siempre historiaman hina. Llaqta riki esclavo y mana esclavo, o libre o esclavo, ninkutaq huk rimaypi riki. Y kunanpas chay época manam tukuchkanchu wawqillaykuna pallaykuna. Pikunataq esclavo kunan tiempopi? Kunan tiempopi esclavokunaqa, por ejemplo, ñuqapas karqani esclavo algún tiempo. Pikuna? Ankay institucionkunapaq llamkapakuqkuna, sea institución pública, porque chaypi watasqa riki, watasqa chay llamkayman. Tardearunkichu, castigasunki. Faltakurunkichu, castigasunki. Yaykunaykipaq hora controlasqalla, lluqsinaykipaq hora controlasqalla, mikunaykipaq hora controlasqalla. Eso es esclavitud moderna ninku wawqillaykuna pallaykuna. Kunanja llapa chay investigadores científicos riki, es una esclavitud moderna. ¿Ya? Entonces, esclavitud moderna kachkanchik. Pikunataq chay libre, libre qariki kay kikillanmanta imachapas ruwachakuq nisunchik ya, quizás riki qullqichata taricharun o mana mana qullqita tarispa, por ejemplo, los ambulantes, ambulantes munaspa rinki, mana munaspaq mana, este o imatapas riki, kunan rantikamusaq ya tunata, tuna tiempon tukurun, manan tuna kanñachu, kunanqa chuqllu uminta porque kachkanraq chuqlluchakuna riki, aunque chakimuchkanña igual, ya chay tukurunqa, ay papayano, entonces ya ves, es libre, pues munasqaykita ruwanki, pero huk esclavoqa mana riki libertadniki kanchu riki, rurayman wataykusunki anchayta cumplinayki munay mana munay. Entonces chay estadopaq o diferentes instituciones públicaspaq llamkapakuqkuna horario cumpliqkuna son modernos esclavos, porque chaynatan chay punta esclavokunapas ruraq riki, mikuyta qaraq hinaptin chay esclavo mikuq, manachu qaraq hinaptin mana mikuqchu. Kayta ruray niq y ruraq, ama ruraychu niptinqa mana ruraq. Y kunanpas chaynami wawqillaykuna paykuna libre kaqqa chaqay nichkanchik riki, por ejemplo, quizá riki bodegachatapas o tindachatapas kichakurun o restaurantetapas o kioscochatapas o ima negociochapas ima ruraychapas o carpintero por ejemplo kan o joyero, talabatero, ima profesión artesano, por ejemplo, libre, riki, libre. Mana chaypiqa controlasunkichu pipas, munasqaykita rurakunki, munasqaykiman hina riki wawqillaykuna pallaykuna. Munaspa llamkapukunki, munaspa samachaykunki, munaspa puñunki, o pedidoyki kan, hinaptin apu apurawatataq riki yaqa mandasqa hinaña rurarunki riki tuta punchaw hasta cumplirunaykikama pedido chaykuna kaptinqa y es todo, pues eso es cumplimiento. Y kayqa riki desde antigüedadmanta hamun y kunankama chayqa chayamun wawqillaykuna pallaykuna. Nisunchik kay Huamangapi, kay Huamangaman yaykuspanchik wawqillaykuna pallaykuna mana kanchu hatun empresakuna. Kunanqa explicaruykichikña imaynam chay historiaman hina humanidad riki, explicaruykichikña. Mana kanchu según kay historiaman hina kay Ayacuchopi empresakuna, hatun empresakuna, kan tiendakuna, kan restaurantes, kan hoteles, kan huk ruraykuna, kan instituciones públicas privadaskuna kaytaqa kan chaypi llamkapakunapaq, pero mana suficientechu wawqillaykuna pallaykuna llamkapakunapaq. Entonces ya, pero imaynanpitaq chayna, porque chayna chay sistema, chaynatan chay sistemata ruranku. Rafael López Aliaga hukpi tapuptinku nirqa riki, kananmi pobrekuna, mana pobre kaptinqa pitaq ñuqaykuta akllawanqaku. Chay pobrekuna kaptinmi ñuqayku kaypi tiyaniku nispa Rafael López Aliaga riki nirqa riki. Nirqataq riki pobrekunata hinam hinam kananta dejananchik. Manam paykuna apuyarunanta dejananchikchu o ati ayparunanta mana dejananchikchu, porque mana chayqa tikraykuaswanmi, ñuqanchikmi chaypaq kachkanchik. Por ejemplo, Fujimorismo chayta aplican riki, Fujimorismo nin manam paykunata dejananchikchu, simplemente regalowan imawanpas chaypi hatallinanchik chay chay taksallapi simplemente runanchik kanallanta munanchik, porque cuentata qukurunqa utaq riki atiyta ayparunqa hinaspaqa tikraykuaswanmi. No, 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 hay que mantener chay runakunata mantenanchikmi hina chayllapi. Entonces, pipas chayarunqa, por como Castillo gobiernoman ya merece sanción, castigo, riki. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kay Ayacuchomanta niptinchik yaqa nichkanchik, riki, manan kanchu, manan kanchu. ¿Por qué? Kay sistemam chaynata nin riki. Por ejemplo, kay sistema educativo wawqillaykuna pallaykuna manam qullqi rurayta yachachisunkichu, manam qullqi rurayta yachachisunkichu. Sichu ima negociochamas yaykurunki kikikimantam yaykunki. Sichu ima oficiotapas carpintería, talabatería o ima chata o artesano kikikimanta habilidadnikum chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Manami pipa maypa obligación, ay qamqa kanayki artesano kayta ruwapuway, talladota ruwapuway pie de Huamangamanta o chay nata ruwapuway, chay tijisqakunata ruwapuway, manamiki, es habilidad. Chay habilidadniki kan hinatin ya chay kikikiñamiki. Pero acaso, claro, quizás hukaqnin riki yachaykachisuranki un maestro, un taytayku, mamayku o pipas riki yachaq o llamkapachakuspaykipas yacharuranki, pero es habilidad chayqa nichkayki, esa es habilidad. Pero kay sistema educativo manam ninchu ya, señores, kayta kayta ruraspaykim este qullqita tarinki. Tan achkata o asllatapas, mana. Pero chay apukunaqa, chay yachaysapakunaqa, chay élite nisqan, élitewan sutinchanchik kunanqa, manañam sutinkuq paykunapaqqa riki, clase alta chaynañachu riki, nitaq noblezapas, porque noblezapas manam kanñachu kunanqa, tukurunñamiki, huk iskay llaqtapi kanraq reykuna como Españapi, chayñataq riki kay Inglaterrapi, pero paykunallapapiñamiki, pero a nivel mundialqa manañamiki. Entonces, paykunam eso siqa yachachinakunku kikinku puralla, incluso apukunap churinpas qullqi rurayta. Kaynata kaynata ruraspam qullqita rurananchik, kaypi kaypi kaypim tarinki, kayta ruras wakta ruraspa. Pero mana paykunaqa riki nadachatachu chay tarispaq tarinku, sino tarinkuq achkampi, wawqillaykuna, achkampi chaychiki sutinkupas paykunapaq millonarios riki, millonarios. Ñuqanchik tarispaq tarinchik, por ejemplo, nisunchik ambulante, ambulante. apenas mikunaykipaq riki apenas pachakunaykipaq ni hasta ni wasi alquilerpaqpas haypanchu wawqillaykuna pallaykuna. Is chayna riki kay sistema wawqillaykuna pallaykuna hatallin chaynapim kay Ayacucho totalmente wakchallapi. Imaynatataq chaymanta lluqsisuwanchik? Primero manaya kanchu huk sistema educativo chay qullqi ruway yachachiwaqninchik. Y pero chaqaya profesionalkuna lluqsichkan Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga, Centenario, Españakuna fundasqanraq segunda universidad a nivel Perú, a nivel Latinoamérica nispa niwaqchik rikaw. Después de San Marcos, segunda universidad kay Universidad Nacional San Cristóbal unanchakuyninpi. Sí, pero kay universidad imatataq fabrican? Fabrican empresariota? Mana. Fabrican este dueño de grandes fábricas? No. Kunan chay apuyaqkuna nisunchik ya historiata qawanki dueñonkunata riki chay, por ejemplo, con caso de Facebook, la caso de este de Microsoft o puntakunata qawasunchik como caso Colgate, Toyota. Entonces, cada uno su historia, wawqillaykuna pallaykuna, rikaw, cada uno historia. Entonces, este y chay oportunidadqa mana lliwchapaqchu wawqillaykuna, mana lliwchapaqchu. Mana kanmanchu chunka o iskay chunka este Mark Zuckerbergkuna, solamente hay un Mark Zuckerberg. Kay dueño de Facebook, manami chunka Facebookchu kachkan, chullachallamiki. Igualito wakiqkunapipas. Entonces, kay sistemamanta, a ver, sasa riki lluqsiy wawqillaykuna pallaykuna sasa. Y imaynanpi kaymanta rimachkanchik, porque kaypi entiendenanchikta munanchik wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangapaq mañachkanku implementar política regional para garantizar seguridad alimentaria Ayacucho. Seguridad alimentaria. Imaynata chay seguridad alimentariata kaypi garantizasun kay Ayacucho llaqtapaq? Si chay seguridad alimentaria nisqantaqa wañuchimuchkankutaq wawqillaykuna pallaykuna chay hatun kay pachapi dueñoyuqkuna rikaw, paykuna wañuchimuchkanku chay seguridad. Pero imaynatata wañuchimuchkanku? Leykunawan, principalmente chay ley Agenda 2030, ley medioambiental, chaykunawan rikaw, porque huk punchaw explicaraykichikñam chayta imaynan chay ley medioambiental chaypiqa nichkanña hasta supichakuspaykipas o vacaykikuna kanqa achka paykuna supichakunqa rikaw, isparunqa y hachachachkansi, contaminachkansi. Chaynata nin paykuna chay medioambiental tener amaña vacata uywayñachu rikaw, kaptinpas kachaykuy chunniqman rikaw, hinatin chay chaypi riki kikinku pura aw chay kan riki leonkuna chay huk clase uruchakuna paykuna mikurqarinqa hinatinmi o yarqaymanta wañurunqa hinatinmi chaypi kanqa control biológico natural hinatinmi manaña llumpay contaminación kanqañachu. Porque qam uywanki achka achka vacata, achka achka ovejata, achka achka llamata, alpacata, an contaminachkanki ninmi wawqillaykuna pallaykuna. Ama contaminananpaq chaytam qam tukunayki nispa rikaw. Hinaptinqa chayqa maypitaq chay seguridad alimentariaqa? Manañamiki kanñachu wawqillaykuna seguridad alimentariaqa. Y chaymi kachkan chay Agenda 2030 nisqanpi rikaw, chaymanta niwanchiktaq chay Agenda 2030pi este tarpuymanta, tarpuymanta. Aw, chay ambiente nisqanpitaq nichkan tarpunki hinaspaqa hachachachkanki. Qurachakuna, purun qurachakuna mirananta, chay wiñachakunanta perdichichkanki. Aw, tarpunaykipaq a veces sachakunata, chay llapa purun imapas chay uqichkichkachakunatam lliw pakiparunki, allaparunki, lliw tukurunki, y chay medio ambienteta malograchkanki. Chaymi dejanayki chay allpakunata, tarpuspaqa tarpunayki mikunallaykipaqmi, nadallataña. Chay chay kuchuchampi manaña lliwchapiqa. Dejanayki chay allpakunata. Porque chay purun uywachakuna vacaykita kachaykunki, aw ovejaykikunata, llamaykikunata ya purunyarunqaña, tinqa maypitaq chaykunaqa kanqa. Paykuna mikunantam atrasachkanki. Chay agriculturata ruwarunki, uchkun uchkun, kuchun kuchun yapurunki, tarpurunki, hinaspaqa paykunapa chay mikuchakunanta, uruchakunapa yachananta malograchkanki. Entonces, por lo tanto, estás malogrando. nin. Pinqa maypicha chay entonces chay seguridad alimentaria wañuchimuchkanku. Pero claro, huk partichapi nintaq hina chayllapi hambre cero, chay agriculturamanta rimanqa hinaspaqa ñapas ñapastay rimanqa, aw tarpunanchikmi, kaynanchikmi, estadomi yanapakunan, etcétera, etcétera. Aw kay uywakunamanta riman hinaspapas estadomi yanapakunan, chay uywakuna allin uywanapaq nispataq riki, aw ñapas ñapallataña rimamunqa. Pero medio ambienteman chayarunchik chaypiqa contradicichkantaq riki, aw. Hinaptinqa mayqintataq kasurusunqa chay huknin tiqumusuchkanqa huknin tiqumusuchkan, entonces no hay seguridad alimentaria wawqillakuna pallaykuna, no, no hay. Pero yachanchik ñuqanchik chakraruna kay resistencia del pueblo andino ninchik rikaw, uf hamukun riki desde puntamanta pacha rikaw. Nisunchik ya kay inkata dejaspanchik kay coloniallamantaña rimaspa rikaw, abuelonchikkuna rikaw unkuchakunata muyachakunata rikaw waqaycharqaku, chaymi kunankama rikapuwachkanchik papapas riki 4000 variedades nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Tinqa más bien punta abuelonchikkunapa yachayninmi chay apamun chay seguridad alimentariataqa. Imaynataq chay equilibrio entre naturaleza y medio ambiente? Manam chayta kay Agenda 2030 yachachikunchu, chay equilibrio nisqanta. Porque chayta, por ejemplo, yunkapi practicanku chayta, rikaw yunkapiqa manamiki chay yunka runakunaq chay manam nichkani chay colonokunamantachu, chay coca, cacao chay tarpuqkunamanta nichkaniqa, chay hina yunka nativos, nativos amazónicos paykunamanta rimachkanchik. Paykuna, por ejemplo, kunankama yunkapi rikaw hinallaraq riki punta vidata hina rurachkanku. Aunque ña nichkankuña paykunapas poco a poco chinkachkankuña chay modernidad yaykusqanmanta pacha rikaw, pero kanan huk equilibrio entre naturaleza y ñuqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Y justo chaymiki punta abuelonchikkunaqa riki kay pachatapas riki suma sumaqta respetaqku, hinaspa mamachakuqku rikaw, chaymiki Pachamama riki sutin rikaw, mana riki nachu huk taytachachu, huk dioschu, mana, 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 sino simplemente respetasqa riki mayorninchik hina, aw es Pachamama, huk hatun mama. Entonces chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna faltachkan riki chay Agenda 2030 chay implementay munaqkunapaq. Entonces, pero ñuqanchikkunaqa yachanchik chaytaqa riki, tiene que haber equilibrio con medio ambiente, respeto a la naturaleza chaykuna. Pero kunanqa chay agroindustria nisqankuna, si bien es cierto rikaw achkanpi tarpunku llapa runa mikunanpaq, llapa runa, pero ñuqanchik lawpi nisunchik ya kay ñuqanchik lawpi manam ancha usunchu mikuykuna wawqillakuna, yaqa kamallam rikaw, mercadopi qawanki yaqa kamallam. Pero chay hatun llaqtakunapi chay supermercados chay niyuqkuna rikaw kakuchkanku, paykuna ukupiqa usukunmi wawqillakuna pallaykuna toneladas, toneladas mikuytam wischunku sapa punchaw wawqillakuna pallaykuna. Y chay reportekuna kachkan, estudiokuna kachkan. Entonces, imaynatataq a ver kaypi implementación kanman? Solamente política, politicallawan kanmanchu chay seguridad alimentaria, quizás ley ninqa kaynata waknata ruraspanchik ya chay garantizasunchik chay seguridad alimentaria nisqanta, porque haynipakuna parlarqanchik chay tupumanta hinaptin nichkanchik riki wakchayay kakuchkanmi kay Ayacuchopi a nivel nacional, y chayñataq riki mana wakchayallachu, sino kachkantaq chay desnutrición, mana allin mikusqa warmakuna, hatun runakunapas, machu payakunapas, chaypas tupu tupu kachkan riki wawqillakuna pallaykuna, porque chay seguridad alimentaria kanman hinaptinqa mana kanmanchu ni huk desnutridopas. Kaspaqa kanman ya es raro pues unquywan o imapas haykapas pasakuptillanña riki, pero kunanqa uf, tupuykusunchik Vinchuspi hayka warmakunataq desnutrición crónica infantil nisqanraq chaynawan kakuchkanku. Machu payachakuna haykataq chay desnutrición kakuchkanku, anemiawan, anemiawan machu payakunaqa manam desnutrición ninkuñachu, sino anemiayuq ninkuñam, aw. Porque imaynanpitaq anemia hapirun justamente mana allin mikusqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kaypiqa lliw kay política nisqantaqa ruwananchik wawqillaykuna pallaykuna chay seguridad alimentaria qispinanpaq principalmente chakra wawqi paninchikkunawan riki quizás allin kanman chay tecnología nisqankunata chakrapi wawqi paninchikkunaman wawqi paninchikkunaman apayninchik chaynapi riki chay tarpuykuna riki mejorakunanpaq riki porque chay tecnología nisqankunaqa karqam riki punta inkanchikkunapa tiemponpipas chay paykunaqa riki pata patata ruwaruqku chayta sutinchanku riki andenes nispa riki pata patata ruwaruqku y chay pata patapi riki tarpuqku riki wawqillaykuna pallaykuna imatapas riki entonces chay pata patata ruwaptinkuqa hawka riki tarpunankupaq kakuq riki tanto tanto chakra riki wawqillaykuna pallaykuna kunankunaqa manañam riki chay pata patakuna pi tarpuy kanñachu pampachallanpiñam tarpuy kachkan waqtakunapi manañam chay patachay kanñachu inkakuna tiempopiqa patachaqku por ejemplo chay paqchapi kachkanraq uralawninpi chay pata pata pero chay pata patata utilizanchu paqcha llaqta runa mana wawqillaykuna pallaykuna mana. Entonces, ya ves, diferente, chay tecnología nisqankunam chay inkayka riki, por ejemplo, chay parqukuna, parqukuna, a ver, inkakunapa ruwasqanqa riki, kunankamapas achka funcionachkan wawqillaykuna pallaykuna, chay tecnología hidrológica nisqan riki, achka llaqtakunapi chay inka llaqtakunapi kachkanraq riki chay sistemakuna wawqillaykuna pallaykuna y kunankama funcionachkan riki caño hina riki. Claro, chay sistemakuna allinmi wawqillaykuna pallaykuna instalasqa kanman riki kay a nivel Ayacucho chaynapi kay seguridad alimentaria nisqan kanman riki. Quizás uywa uywaykuna kanman tecnologizasqa chaynapi riki wawqillaykuna pallaykuna chay tecnologiaman hina riki uyway kanman riki mas uywachakunata y chaynapi mikuy mana kay Huamangapi pisinanpaq y kay Huamangamanta riki huklawkunaman apanapaq. Si bien es cierto qawanchik wawqillaykuna pandemiapi kay piste unquy chayramuqa chay pandemia o plandemia ninku chaypi imataq pasakurqa de que kay chakra runam llaqtata mantenerqa chakra runam llaqtata mantenerqa pues llaqtapiqa wichqanakuruspa mana llamkay kaptin hasta yarqaymanta runakuna kakurqa mana kay pero kay Huamangallachu sino hasta Lima llaqtapas. Chaymi Limamanpas apachina kaq riki camionada camionada riki colaboraykuspa riki chaynapi limeñokuna riki mikuchallarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya chayta mana qhawarichkankuchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chakranchikpiqa kachkanmi chay seguridad alimentaria solamente faltachkan imam chay variedad nisqan riki variedad ima chay variedad wawqillaykuna pallaykuna chayqa riki llapan achka clase ruruchiy tarpuy chay riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi faltachkan riki chay chaypa sutin chay biodiversidad. Kaypi kaymanta rimarin por ejemplo kay director del Centro Técnico Juan Pablo II payqa riki centro técnico llapi riki llamkapakun pero mana chaywanchu desprecianchik riki porque chay centro técnicokuna allintam riki profesionalkunata ruwamuchkanku imapas chay tecnologiawan llamkapachakunankupaq riki pay riki nanka nichkan ima nispa chay kachkanmi uso excesivo de químicos en alimentos nispa imamanta rimarichkan chay venenaymanta venenaymanta wawqillaykuna pallaykuna. Si ñuqanchikta riki yacharachiwanchik campesino yacharachiwanchik paykuna riki allinpunim achka runapaq kaywan química wakwan química nispa y chayta costumbrarunchik wawqillaykuna pallaykuna ima unquypas hapirun ya puro química ya chay químicakuna yachasqanchik hina riki si bien cierto plantata ruruchinqa qhali qhalita wapu waputa lluchkay lluchkayta machu machukunata pero ukunqa veneno rika ukunqa veneno. Por ejemplo pay nichkan rika kachun chay seguridad alimentaria kay Ayacuchopi chay mikuyninchikkuna controlasqa kachun. Análisis-kuna karunña hayninpakuna ña ñawinchachkarqanchikña kay Ayacuchopi análisis karunñam chay mikuymanta pero imataq pasakuchkan mana kanchu control analizarunku hinaspa tarirunku altos agrotóxicos nisqanta tukuy rikchaq mikuykunapa wawqillaykuna pallaykuna nisunchik apiopi chay cebollita china nisqanpi papapi y wakiq productokunapi incluso frutakunapipis wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, entonces ima seguridad alimentaria más si venenotataq mikuchinakuchkanchik. todo veneno, veneno, veneno. Entonces, yaqa chaytaqa mikuchinakuchkanchik allimanta unquchikuq wañuchikuq hinaña rikaw. Por ejemplo, alluquman riki rabiachisunki achka alluqu o vecinopa alluqunpas hinaptinqa riki ya ama dueñon musyarusunaykipaq disimulado riki venenota qaranki rikaw. Sapa hamuyninpi qaran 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 hinaspaqa ya semanapi wañurun alluquqa rikaw. Yaqa chayna hina riki wawqillaykuna pallaykuna parisikuchkan riki kay asunto. Kaypi nichkan chay manam papallachu chay kay tayta director del Centro Técnico Juan Pablo nichkan riki manam papallachu chay producto agrícola kachkan llaqtanchikpi y ancha venenoyuq nispa nichkan, sino wakiq productokunapas, pero chay productokuna yachasqanchik hina ciudadman apamunku y kay ciudadpi mercadoman y mercadomantañataq sapa runapa cocinanman mesanman chaypi mikunankupaq. Chaynata nichkaniki kay tayta Ángel Huamán de la Cruz, riki paymi kasqa riki director del Centro Técnico Juan Pablo II. Hinaptinqa nichkaniki kananmi huk oportunidad chay control kananpaq nispa riki, pero pitaq controlanqa? Manay kanchu riki wawqillaqa ni particular ni estatal kay controlaq riki, porque chaypas riki laboratoriota necesitan chay analizanakuna chay chay imanin chaychakuna chay bueno implementos nisunchikña mejor riki, porque sutinchaspaqa achka achkakuna riki. Entonces chay narika chay llapa implementos nisqankuna faltan riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque nin riki kananmi chay seguridad alimentaria nisqan principalmente kay productonchikkuna controlaypi, controlaypi, porque mikuchkanchik totalmente este alto concentrado de agrotóxicos nisqanniyuqkunatas kay Huamanga llaqtapi, incluso chakrapipas, chakrapipas. Pues yachankichik wakiq chakra runakunaqa a veces papata ruruchinkichik hinaspaqa chay grano llanta, primera, segunda llanta aklaramunkichik hinaspami kay Huamangaman aparamunkichik hinaspa kikikichik mikunaykichikpaqa sapaqcha más naturalchata uywachakunkichik kikikichikpaq, mientras Huamangapaqñataq o Limaman apanaykichikpaqñataq runa masiyaq wañuchkachunpasya qullqillay kachunqa chay negociasqallay kachunqa. A ver, imaynataq qamkuna chayta yuyaymanankichik wawqillaykuna, pero ninkichiktaq riki, pero ñuqayku natural tarpusaqku hinaptinqa manam allintachu qispin, sí pues wawqillaykuna yacharunchik riki chay grano grano ruruchiyta riki todo agrotóxicollawan riki, porque mana chayta tallinkichu hinaptinqa a veces paspachakuna, chipruchakuna, ñutulla, chusulla riki wiñarunqa hinaptinqa manaña riki servikunñachu rantikunapaqqa. Mana servikusqanraykuchu, sino runa millakurun riki, llaqta runa riki, como acostumbraron riki chay venenoyuq sumaq llipipipichkaq mikuyta hinaspaqa millakurunña riki, aunque llaqta runa ninchik riki, urucha maypim maypim papapipas o imapipas urucha kan hinaptinqa naturalmi kachkan mana wañuchikuq, chaymi mana uruchan wañunchu. Por lo tanto, mikunapaq allinmi chayqa kachkan, natural. Na riki runa kawsachiq nispa riki, pero sichum chay uruchan wañurunqa hinaptinqa chay urupa wañuchiqninta ñuqanchikpas wañuchiwananchikpaq mikuchkanchik nichkan riki. Entonces kaypi nichkantaq pay seguridad alimentaria kachun riki desde tarpukuymanta nispa, desde producción, chayñataq mana chayllamantachu sino maymanta chaymanta apamusqankupas qhawasqa kachun, chaypa sutin distribución, y chayñataq maypi chaypi rantikusqankupas qhawasqataq kachun, chaypa sutin consumo riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces, si bien es cierto, qallaykunchik riki chay gobiernomanta runakunamanta chay rimayta imaynanpi, porque a veces kaykunata ya a veces ñuqanchikta wawqillaykuna pallaykuna ima niswantaq mana ancha preparakunchikchu, mana estudianchik quizás mana entendinchikchu primeramente rikaw. A veces ñuqanchikta yacharachiwan simplemente qullqi ganayllata imaynata ganatapas qullqita ganasaq, por ejemplo kuchinilla, kuchinillami imatataq hinaqku hinaqku ajukunata, mulli rurukunata, hinaqku uchpakunata, hasta chakichiqku llasananpaq cementokunawan yesokunawan wawqillaykuna pallaykuna achka achka llasananpaq nispa rikaw. Y ese pues ima niswantaq chayta wawqillaykuna pallaykuna manaya allinchu chay rikaw, mana allin ruraychu. Igual, papata ruruchinku, acaso mikunaypaqchu, rantikunallaypaqmi, imawanpas rurachis, aunque sea puro puro insecticida imaynapas haykanapas wiñakuchun, manam mikunaypaqchu rika. Con tal que mana qam mikunkichu, pero runa masikiqa mikuchkan rika, y runa masikita venenachkanki rika wawqichallay, panichalay. Y siempre kaymanta rimarina, manam kaymantaqa primera vez chu rimachkani wawqillaykuna, cuantas veces rimanchik kay programapi chay ruruchiymanta, chay agrotóxicos nisqanmanta, kay agrotóxicos rurasqa kachkan kay petroleollamanta, imaynam llapa carro funcionan petroleollawan, chay gasolina, diésel nisqanwan purinanpaq, y aceitenkunapas hina petroleomanta ruwasqamiki, chay grasankunapas hina petroleomanta ruwasqami wawqillaykuna pallaykuna, y kay pista, kay Vía Los Libertadores, chaypa riki carropa purinan petroleomanta rurasqam rikaw, chay brea, brea imamantataq ruwasqataq, chay petróleo petroleopa manmiki chay qunchunmiki wawqillaykuna pallaykuna, chaypa qunchunmi kay kay brea, hinatin chaymanta rurasqa, entonces chay puro petróleo y kay mana chayllachu sino kay petroleomanta ruraramun porque petróleo nispaqa nichkanchik chay mana chay petróleo dieseltachu sino chay chawa petroleota riki wawqillaykuna pallaykuna y chay petroleomanta rurasqa riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan por ejemplo plásticos todo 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 tukuy rikchaq plástico chaymanta rurasqa kachkan kay agrotóxicos chaymanta rurasqa kachkan kay abonos wawqillaykuna todo tipo de abonos chaqa ureata kunan chay carro purinanpaq tallichkanku chay grifokunapi qawanki riki ureata carroykiman talli nispa wawqillaykuna pallaykuna entonces abonowan carrota funcionachikan imaynanpi porque chaymanta rurasqa kaptin ya mana chayqa huk chuya funcionanman carropas ves entonces kaqay haypachkanchik wawqillaykuna pallaykuna tukuy chaykuna todo petróleo entonces imallatañam mikuchkanchik puro petróleo petroleota mikuchkanchik petroleota petroleoyuqllataña ispakuchkanchik chaymi unquyllaña riki muyupaywanchik tukuy rikchaq unquy riki wawqillaykuna pallaykuna y chay petroleomanta rurasqa kachkan plasticokuna tinqa riki ni rimanchik riki y kay programapi siempre rimani hasta plástico chay microplásticos nisqan llumpa llumpayta mirakurun y chayllañam wawqillaykuna pallaykuna puririkuchkan mayupipas, quchapipas, allpapipas y tukuy productokunapipas hasta kachi mikusqanchikpas todo microplásticos niyuqsi kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Y hinaptinqa puro plastikollataña riki plástico petróleo chayllataña uywachkanchik chayllawanña ruruchichkanchik y chayllataña mikuchkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna pero imapaqtaq kaykunata chay atiysapakuna riki llaqtaman apamunku porque paykuna unqunankupaq tukunankupaq ama miranankupaq paykuna puchukanankupaq porque manam paykuna mirarunqa llumpayta hinaspa tikraruwaswan sasachakuyta aparamunqa por lo tanto reducción de población reducción de población reducción población mikuynintakama reducción población mediante vacunas reducción de población mediante planificación familiar reducción de población mediante chay LGTB qaripura warmipura kaspanku amaña churiyanankupaq amaña miranankupaq reducción población Fujimoripa ruwasqanpi hina warmitapas qaritapas pakaspa riki wawqillaykuna kapaspa mana pakaspa sino kapaspa kaparqaku manachu chay Fujimoripa tiemponpi warmikunata chay ligadora trompa nisqanta ruwaspanku entonces chay chaymi chay control de humanidad riki wawqillaykuna panichallaykuna uf kaymanta tanto tanto rimarinapaq kachkan yaqa llapan programata kay seguridad alimentariallamanta rimarunchik wawqillaykuna pallaykuna uf kakuchkanraq mas kaymanta rimananchikpaqqa riki kaypi nichkan kay tukupachaykunanchikpaq kunan llapa chakrakuna solamente ruruchichkanku a 25%. 75% nisqanqa abandonasqa kachkan llaqtakunapas ciudadllamanña porque manaña riki manaña riki chakrapi kayta munankuna, principalmente warmakuna riki qullqi maskayllapiña riki. Bien wawqillaykuna pallaykuna, horata maqtachata riki mikurusqanchik kaymanta kay seguridad alimentaria nisqanmanta rimaspanchik riki, pero chay población nisqanmanta atiysapakunamanta chaykunamanta lliw sumaqta rimaykullanchik entendeypaqqa allin rimaya, pero mana entendeqqa riki bueno imatachi rimakun nispapas ninkichik riki wawqillaykuna panichallaykuna. Achka ruraq willakuykuna quedarullan. Bien, entonces kay noticias religiosas, acontecer cristiano chayllamantaña riki rimaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna. Kay Papa León paysi riki ña preparakuchkanña llaqtan llaqtan puririnanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki kay tayta Papa riki ña listakuchkanña. Primero nirqanchik riki kay kunan punchawpaq, kunan punchawpaq napaqma jueves parami ña kunan kay semanata tayta Papa León 14 rirun ña kay nata riki waka hina Europallapi chay musulmán llaqtaman riki wawqillaykuna pallaykuna ña rirun ña riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Y ña riki preparakuchkanña kay Latinoamérica nisqanman hamunanpaq riki, chaysi punta visitayninpi mana chayanqaqa Estados Unidosmanchu, sino primero chayamunqa riki kay kimsa llaqtaman chay gira por Latinoamérica nispa nichkanku riki, Perú, Argentina y Uruguay wawqillaykuna kay kimsan llaqtaman. Entonces kay Perúman hamuspa seguramente llaqtanman riki watukunqa, Chiclayuta riki, Chiclayuta watukunqa, y may llaqtakunataya rinqa kay Perúman chayamuspa, kay Ayacuchoman chayamunqachu imaynaya. Único kay Ayacuchoman chayamurqa riki kay Papa Juan Pablo II payllam riki wawqillaykuna pallaykuna. Hukqa mana mayqin papapas chayamuraqchu. Limaman siempre chayamunku porque siempre chaypi avión tiyan riki, o hatun buquekunapas chayman chayamun, munay mana munay riki Limanta riki mayman chayman rispapas riki. Entonces posiblemente wak Trujillomanqa rinqa riki, wakmanqa rinqa, pero manaraq sutinchasqaraqchu kachkan mayqin llaqtakunas chaskinqa rini kay Perú ukupi, chaynata Argentina ukupi, Uruguay ukupipas, porque siempre purichariykunqa iskay kimsa llaqtallapipas, rinqachu Cuscota, rinqachu Punota, imaynaya, maykunapiya chay misakunqa riki kay chayamuspan kay tayta Papa León 14 nisqan riki. Entonces ya listoña riki ya preparakuy kachkanña kay Perú, Argentina, Uruguay nisqanman watukamunanpaq ña planificachkankuña fichankunachusmi, fichankunapas ñachusmi churasqaña kachkan, solo queqa manaraq willamuwachkanchikchu riki, manaraq willamuwachkanchikchu riki, wawqillaykuna panchallaykuna. Ña riki kay papa papamanta rimaspaqa disimuladolla riki cambiachkan, manas payqa riki ancha periodistakunatapas pusakuykunchu, upallachalla llamkachkan payqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay wakiq punta papakuna riki imata haykata ruwaruspapas puro periodistallawan riki kaytam ruwarun kay papa, waktam ruwarun papa nispa ninankupaq, alabanankupaq riki. Kay papa Leonqa manas chayta munanchu wawqillaykuna pallaykuna, yaq pakan pakan hinalla ruwachakuchkan, pero ichaqa chay ruwasqankuna mana paqway pakasqachu wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi porque akllachkan disimuladolla riki pay hina runakunata, warmita kaspa qharita warmipas gobiernaysinanpaq wawqillaykuna pallaykuna enteron kay pachapi chaynata rimachkanku. Disimulado chaylla mana piman mayman alabakuspalla riki cambiachkan mana musyayllata. Hinatinmi chay élite nisqan tumpata kunanqa manchakachachkanña. Kay papaqa llumpaychus kasqa mas chay tayta Franciscomantaqa aswanchus kasqa nispas ña qhawakachakuchkankuña. Bueno, imapiya chay tukurunqa kay tayta papapa ruraynin wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynata riki, a ver, kachkantaq kay sasachakuykuna, kay chayta qhawasunchik wawqillaykuna pallaykuna tukupachananchikpaq ariki accidente wawqillaykuna pallaykuna pasakurun riki kay yunka manrinapi rikaw carretera San Francisco y Huamanga chay camioneta riki wawqillaykuna camión mana camionetachu camión riki wawqillaykuna pallaykuna waqtan parusqa puytikurusqa kay Calicanto nisqanpi wawqillaykuna pay Calicanto nisqanpi accidente pasakurun wawqillaykuna paykuna como camión hinaspaqa riki cargayuqlla riki solamente chofer paylla riki tumpa kirisqa tarikullanman kasqa mana riki ancha qaqataqa ripurusqachu sino queqa hina carreterallapi mastakurusqa wawqillaykuna panchallaykuna. Chayñataq riki kay Limapi karun nina rawray wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw kay Villa El Salvador nisqanpi chaypitaq karun kay Código 3 nisqan chaypi wawqillaykuna pallaykuna anchata kay nina riki mirakuspan riki lliw ruparusqa astawanqa kay Villa El Salvador nisqanpi kachkan riki Parque Industrial nisqanku riki chay hatun hatun riki kachkan kayna allpa chay allpapimiki lliw lotizarunku y chaypi kachkan tukuy rikchaq negocio riki wawqillaykuna pallaykuna parque industrial nisqanwan sutinchasqa riki entonces chaypi chay nina rawray karusqa wawqillaykuna pallaykuna chay chaypi riki kasqa chay fábrica de colchones nisqan chay fábrica de colchones porque chay fabricanku hasta colchontapas ya ves entonces chay fábrica de colchones kay colchonqa riki como plástico hina qarankunapa riki plasticomanta y chaypi riki ami amita rupakusqa wawqillaykuna panchallaykuna a las 11 de casi las 12 de la del mediodía chay horatan kay nina rawray qallaykusqa riki wawqillaykuna panchallaykuna hinaspan riki chayman kallpachisqa riki chayman kallpasqaku chunka unidades de bomberos voluntarios Perú paykuna kallpaspanku amachallasqaku wawqillaykuna pallaykuna siempre Limapi kachkan riki chay nina rawraykuna mana riki chaypi yachachkankuchu mana sumaqtaqa taqwichakuchkankuchu imaynanpim chay nina rawray karun riki kay Villa Salvador nisqanpi icha chay extorsionadorchu chay ninata rataykachipurqa porque huk lawkunapiq chayta chaynanpata ñawinchachkarqanchik extorsionadorkunam chay ninata riki chuqaykusqaku hinaptin ruparun mana pagayta munaptinku nispa pero kaypiqa manaraq niwachkanchikraqchu imaynanpis chay nina rawray karun kay parque industrial nisqanpi kanmanmi cortocircuito chayqa siemprem kan riki a vecesqa chay cablecha riki ruparieron qusnirun hinaspaqa pegaron riki wawqillaykuna pallaykuna entonces chaynapi kay nina rawray kanman riki hukñataq riki chay extorsionadorkuna riki mana pagayta munaptinku ninakunawanña pagakunku riki chay bombakunataña wischuykarinku chaykunawanña pagakunku riki entonces mana chay yachakuchkanraqchu wawqillaykuna pallaykuna solamente kaypi willarimuwachkanchik ari código 3 nisqanraq ancha nisyu porque chay colchonkunaqa ama qusninpas chay colchonkunapaqa qusninpas nisyu nisyutan riki qunchikun wawqillaykuna pallaykuna total yaqa chay llantata kañanku llantapas igual nisyu nisyuta qunchikun riki entonces seguramente chay vecinokunata riki tumpata fastidiarqa kay qusni riki wawqillaykuna panichallaykuna chaynaqa ya tukupayninmanña chaykullanchik kay programallanchikta kay noticias internacionales nisqankunatachus mana tupaykullanchikchu bueno kachkanraq paqarinkuna chaykunamanta rimananchikpaq uj kachkanraq achka rimaykuna wawqillaykuna panchallaykuna chaynaqa ripukullani pasakullani riki wawqichallay panichallay paqarinña riki kaqlla willakuykunata qhipirikuykuspa kutiriykamulachkasunchik. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.